Mama, nini kam bo paikha, nono chubana da nangno? Tini tamo salka mano ulta do. Tamo ulta pulta kok sai tong, salba daily ni agini haikhe no kata. Jotono se thik tong khe nwng khe tini bahai khe ulta choli kha sa. Nini tong kaham kong sio, tamo kam nang abo sadi, phaidi gana aswk phaidi. Tamo kam nang sadi tabuk. Kam nangya, nono kaisa kok sana tongo, nwng kintu amano ma sagla. Nwng saimano lo, nono ang kok khogwi maya hinwi, tamo swngwi tong ano, amtwi kok rok to sadi, tamo chwla rok da hamjagwi tong twrwng kha. Ehe, ehe, amtwi rok ya, bono chwla, chwla. Nadi, nono phone khaijak, nono school o thang hinwi swngo. Khwnadi nana, o swkango chini school o chini dolok drugs chai manjak kha ble. O kopal, tao kha bo, nwng bo da drugs chai school tikhlai rohorjak kha. Iko, bo khe kok pura paiya sini se joljagwi tongkha. Khwnagadi ba nwng ani kok paiwi. Iko kwrwi chwla, nwng ano khwnakhe lengwi se thangano, nwng tamtwi kaham rok khlaikha? O kopal, nwng tamo bujiya kisa phano? Nwng ano no bwswk kosto khe puisikha, bupha kwrwi bwsano, tamo khai si ang kha? Ang bujio, ang bujio, ang se saba, buji saba, ani dolo. Nwng mano, nini bagwi se aswk kosto khlai tongo, nono borok khaina bagwi. Nwng khe uansukma kwrwi. E, nwng omtwi rok sakhe ang thwi thangna muchungo. Ani kopal se sayo, o bwrwichwk boyo sayo se, tamo hairok nuknani, kopal se khlaisu ani kopal. Tamo wngno mano sakha ba, bwsa se dukhu nangjakno, saya khe bo wngya, school se ma thangya hwnkhe ba? Ang saiman nana ani mar kheno chaya wngkha hwnwi, ano waisa no chance rwsina, ang tei hai wngliya, ang tei kebo bai tongliya. Tei kaisa kok, kok kisa kisa thwngya thwngya ta hwndi, nwng ma khwna khe lengwi thangno bwle, bini jibon se nini sago, nwng se bini pran wngna bwle. O ani bwsa ba kubui kubui de school o tikhlai jak tongkha. Ei, tamo aswk uansugwi tong, ha? Tamo wngkha, tamo? Sadi ba ano. Amani bagwi uansugwi tongo, bwrwichwk borok sori hamyarok wngkhe hamna tugo. Au, nini kok to thik no, to phano aswk chinta khaina nangya nukya da. Khwnadi, taklai vacation o boro thanglainai hinkhe, himdi, thanglai ano jotono ni nokni borok rok bai joma khe ek logi. Ehe, ehe, taklai bosoro le tai kun jaga tour rok khai mangla, bwsajwkni porikha bwle. O kubuino, ao, muitu mankha. Nwng le kisa tour rok khainani hamjakmani ba, aboni bagwino nono swngmani. Haiya khe wngkhe bo angno in vacation o twlangwi thangano. Tamo hwno, kaisa kokno tamo aswk bar bar sa, thang maya hwnkhe thang maya. O, hai hinwi ba tamo jolijak kha ba? Thangya khe thangya ta. Kwchang kwtwi khe bo sai man bwle. Sorry, ano maaf khai rw sidi, nwng sai mana le ani bokhorok haino se tong phlajak hwnwi, nwng tamo aro kok ulta pulta sai tong hwno. Nini tension no kom khlai rinani bagwi nang bo amtwi kok rok sai ma tongo. Nwng nijini bagwi khe uansukya, nokni borokni bagwi mang uansugwi tongo. Kebo to borok nini bagwi bo uansuknai tongna nangnai bwle. Khulumo nono kaisa kokno bar bar ta sadi, nono agini clear khe sajak, ani logi ang tei kemno nangya, nangya. Akon, akon wngkha, ta joli sidi. Ukole nok sokpaina naikha. Hambai akon, tuni rw phaima bagwi. Ei, nwma phai tongo. Huske tongdi tabukla, buini khukti rok se khwna khwna. Hai, tamo ma kok, ma. Tabuk amala ano jol sinai. Ang tamo khlainai nana, ang tamo khlainai tabuk. Tai tamo khlaina tong, je kubui kok obono ma salainai ta. Bwsa bujiya hwnkhe buma bupha dukhu manpho, abo thik se. Nwng mano se twi, ang kha uanamani paiya, ha? Aswk jibon kolokma, bole saichung bai khe thangnai, yang bwsajwk khasiya, nono se naisigwi bo kaijakya na bole. Ang bo bwrwichwk borok, tei bwswk tongnai hwno, kisa khe mwtai wngwi thangano, nwmale saichung nono kaira hwnkhe tamo khe se tongna, kaijak di hwnkhe bo kaijakya. Pa, ani ama ani bagwi se kaijakya na, ani no bul wngkha, ang mar kheno kam hamya khaikha. Je wngmano wngkha, nwng tabuk buji khwnala nini bul. O nwmano se ang samane kaijak sidi, tei masa chala nadi, naiya, naiya. Pa, nana, ani ama ano aswk da hamsa, ba, bo ani bagwi se kaijakya na. Boni bagwi bo chwng ma uansuk lainai. Oh, nwng mano bo hamjaknai kwbangma ta. Tabuk bo hamjagwi tongkha chwla masa. Oh, o chwla bo koijakya khopha bui sao, abo khe waisa waisa nwng mano bo tuni rwphai ta hor wngkhe. Oh, hai de kubui de nana, ba aswk da ani amano hamjago chwla, nwng tamo ano swkang saya sa hwnkhe? Wngkha, amtwi korokno patu siri, nwng se tabuk school da ma pori no ma pori sai khwna rwdi ano. Ma pori glak nana. Oh, kwpal, kwpal pori sinai se nwng, nwng tabuk school ma pori liya ta, hai da? Ma pori liya, haini sama khwnaya da nwng? To nana uansukha de, amano tamo hinwi salainai, bahai khe salainai? Nwng mungsa phaikha bole, tabuk khe tamo khe salainai? Papuri, bank thangbai hwno dukan phiyokna aswk ler phu. Ta ani khe kam kwrwi da hwno, kam khlai tong ta, hwnkhe dukan phiyokna ler kha ta. Chwrai nogono wngna bwle, nono kunu da sa ama? Wngkha sai jorokno chokho, sanya rwma chana, ang no borokno saima bujok sinai. Mo bwsa salai khe kok banglainai. Oh, samo to sako, nwng se bokhorok thanda khlai khwna di. Bo chwrai borok, nwng bai hwnjakhe ulta pulta rok wngnai si. Nukha ani bwkha kwlwimani, nwng nangkha. O kong, nogo hapgra di, aswk lai kwchang kwtwng khe salai anw bwle. Khwna di atu, kokno bujiwi na di swkang, o haini ulta pulta ta kutuk di. Kutukya ang, ani bwkha dukhu se nango, kubui da bo school ni tikhlai rwjak kha. Oh, tikhlai rwjak kha, haphano bokhe drugs chaya pho, buini dolok se cha pho. Tikhlai hojak kha, tamo kirima singcha kok, nwng khe saimanwi tongkha bo drugs chaya hwnwi. Ang to siya, bo saino saiman ta, ano sai khwna rw, o waisa chance rw sidi hwnwi promise khaijak. Je wngmani wngkha, tamo obo se uansuk sidi, bono bo school o admission khlai sinai, oro to tei bono nalok glak khwna bwle. O kwpal, bo mwkhang bai school o thangwi ang tabuk sainani. Ma, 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 bui khwna khe tamo se hwnsinai chwngno. Buini kok khwnai uansuk lab kwrwi, chwng tamo khlai khe bwsa kaham wngna, obo se ta uansuk laina nangnai. Bupha kwrwi aswk kosto khe pusimani, o duniya bono tuphaina bagwi bwswk kosto ma khaikha nwng saimanwi tongna la ama. Oh, sio, nini kosto no ang siya khe, sai sab sinani, sijak, sijak. Wngkha, lai thangkha kokno sawi lab kwrwi, tabuk bwskango tamo khainai, obo se uansuk sidi. O chwrai le bank thangkha ama, thani sai rohorla ang bai malai gra di hinwi. Ani belai chaya wngkha, ani ama ano saphuru ang bini kok khwnajakliya, ang tei hai wngliya. O mwtairok, ano waisa maaf khai rwsidi, ang tei hai wngliya, tei ang ani amano dukhu rwliya, ano waisa chance rwdi. Ani ama le ani bagwi aswk uansugo, ang bo bini bagwi ma uansuk thai kwlaikha tabuk le. Phaidi, gana achuk phaidi, nwng bai kok tongo. Ama, ano nakar sidi, ang tei nini kok khwnaya wngliya, tei ang omo hai wngliya, ano maaf khai rwdi ama. Nini life o ulta pulta ta wngthung, nini ang bo nono sai tong bwle, hai ta wngdi, irai ta wngdi, nini kahamni bagwi se sao hwnkhe. Nwng sai se maya kho, o duniya o nono tuphaina bagwi ang bwswk kosto ma khaikha. Nwng sai da man, chwng tangwi para tongya, chwngno parani borok rok tikhlai rwi horkha. Ano nakar sidi ama, ano nakar sidi, ang tei hai wngliya. Je wngmani wngkha, tabuk kok khwnadi, nwng a school da porinai na a school o poriya? Ang tei a school o poriya ama, ano alada school o bhorti khai rwsidi. Haiya, a school sewi bahai khe chanai, khali se matric rwnani. Ang ani bondhu bai salaiya, a school o no fix khe rwkha, nwng aro no tongdi tabuk. Ehe, ama, ang lachikha, ang a school o tei pori manglak kha, ama, do please. Chup khe tongdi, kok athar pathar sajak o chwrai. Porna khe pordi, tini ni simi tai nokni ongkhornani ta uansukdi. Oh, hwnkhe nwng ano nakar kha hwnma kok sala na, ama? I love you, ama. Ang saimano nwng world ni best, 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 best ama. Ama, nwng ani kok kaisa ma khwnanai, nwng please na hinwi manglak kintu. To to akong, nini bo kokno la ang mana khaikha ba, to sadi tamo akong. Ehe, saya tabuk, jora phaikhe sanai. All the best to, ama nogo no tongo thani. Hambai, ano chance rimani bagwi belai kheno hambai. Ba, tini le phung aisiri siri ekdom kam nangwi de phai. O, norokni nokni matong se miya horo ring ble, phaidi hinwi tini phungo nono surprise rinani. Ha, tamo surprise? Borok ba nogo se kwrwi ble, tabuk no ongkhorwi thanglaio ama bai khoroknwi. Mono ta surprise. O, tamo hwnma kok, tamo bujiri sadi. Mato bai nini ama horo phone khlai sao nwng bai kaijaknai de hinwi. Ha, tamo hwnma kok abo? Ang le raji tongo, nwng se tabuk sadi. To akong hwnkhe kisa uansuknani jora rok rwdi ta. Uansuknai, uansuknai baridi, aswk jora kaham, abono ang tei yakarya. To akong, je norokni khusi wngjak tei abono wngano. Ao, ani simi khusi ya, joto nini khusi, chwng kwnwi kaijak khe.